Kuri uyu wa 27 gitugutu uyu mwaka, ikigo DIEUDONNE NAHIMANA FOUNDATION catunganije ikiganiro ku banditsi n'abamenyesha makuru mu ntumbero yo kumenyesha abafisi ivyo barangura ibijanye n'umugambi Rema Fest, aho nyene kutanguza pasteur Julian Kyula ava mu gihugu ca Kenya azotanga inyigisho kubungere no kubarwizatunga, aho azerekana uko umuntu yiga ijambo ry'Imana ariko akongera akanakora ibikorwa vyo kwiteza imbere, aho azoba ari kuri uyu wa gatandatu za muri Hotel Club du Lac Tanganyika. Pasteur Julian Kyula amenyesha ko ku munsi wa gatandatu bazofata umwanya wo kwereka abantu ingene bakwiye kwiyumvira guteza imbere ivyo bakora mu kubugurura amaso kugira ngo bashobore kugiranira imigenderanire n'abandi bantu bakora ibikorwa vyo kwiteza imbere. My name is Julian. Yitwa Julian Kyula, hanyuma nkaba sanzwe ndumwungere mw'ishengero, ngabo kandi nkaba sanzwe ndumuntu akora ivyo kugwiza itunga, ndumugwizatunga. Nkaba rero nezerewe kuba hano, ariko kandi nkaba ndi muri ivyo bikorwa bibiri cyane cyane byo kwigisha mu Imana no kuba umugwizatunga. Rema Fest is Rema Fest ni igikorwa gifite intumbero cyane cyane yo kuzana abantu kugira ngo bashobore gutahura amabanga ari mu ijambo ry'Imana, kumenya ubuntu tugezemo mu gihe nk'iki cyane cyane mu gihugu cy'u Burundi, kugira ngo tumenye ikimane tugomba ko n'ingene dukwiye gutahura amabanga mu ijambo ry'Imana. So part of what we'll be teaching on Saturday. Ku munsi wa gatandatu cyane cyane tuzofata umwanya wo kwereka abantu ingene bakwiye kwiyumvira guteza imbere ivyo bakora birengeye gusa mu Burundi bagashika kure, hanyuma tukabugurura amaso kugira ngo babone uburyo buriho hirya no hino ku isi, haba abantu bazana imitahe yabo tukabereka ingene byagiye birakora kugira ngo bamenye ingene bashobora kugirana imigenderanire hamwe n'abo bantu kugira ngo gushobora gukora imigambi yabo. Rero hanini twagira ngo tubereke ibishoboka no kubugurura amaso yo kubona ingene bishobora gukoreka. Nayo DIEUDONNE NAHIMANA, umuyobozi w'ikigo DIEUDONNE NAHIMANA Foundation, amenyesha ko uwo mukozi w'Imana yaje kugira ngo yigishe ubwa mbere abakozi b'Imana uko bokwigisha babarongoye ijambo ry'Imana rifatiye ku bwami bw'Imana n'ukuntu bashobora kwiteza imbere. Tufise umushitsi avuye mu gihugu ca Kenya, akaba yitwa Pastor Julian Kyula, n'umukozi w'Imana asanzwe arongoye ishengero bita Papa Center in Nairobi, ariko kandi afise amashengero atandukanye mu gihugu ca Kenya. Akaba kandi azwi cyane nk'umugwizatunga, yateye imbere cyane muri myaka iheze muri Afrika no ku isi mu bijanye cyane n'ivy'ubuhinga bwo gukoresha amafaranga nk'uburoro bw'ibitwita bya bikash cyangwa eko cash, mugabo yakoze mu bundi buryo buhanitse, akorera mu bihugu 28. Akaba kandi asanzwe akora no mu bindi bikorwa bisata bitandukanye byo kugwiza itunga, gihambaye cyane asanzwe azwi nk'umwigisha haba mu makaminuza, ariko kandi no mu manama akomeye kubijanye n'ivyo kwiteza imbere mu butunzi. Ubwa mbere mu gufata ingingo yo kwemera kuza ngaha mu Burundi nuko ari ikintu yari yavuganye n'Imana mu gihugu gusenga, aratahura neza yuko nkuko abyivugira we nyene Burundi bufise urupfunguruzo mu bijanye n'ivyiterambere rinyaruka muri kano karere ko muri Afrika. Kubw'ivyo rero yaje nk'umuntu yumva Imana, yamwumvise kugira ngo aze kwigisha ubwa mbere abakozi b'Imana ingene bakwiye kwigisha bo barongoye ijambo ry'Imana ryubakiye mu bijanye n'ivy'ubwami bw'Imana, ingene bashobora kwiteza imbere no kuranirwa muri byose. Ikindi naco rero ku munsi wa gatandatu turafise aho ikiganiro azogirana hamwe n'abagwizatunga baba bakiri bato canke abageze rwo hejuru mu bijanye n'ivyo kugwiza itunga muri kino gihugu. Rero abigishe abacira umugani, ababwira ingene yashoboye ari umunyafrika ari muri Kenya mugashoboye gutera imbere ku rwego mpuzamakungu, anabereke n'ibishoboka kugira ngo umuntu ashobore kwagura ibikorwa vyiwe gushika ku rwego mpuzamakungu. Azofata n'umwanya rero wo gushobora kwigisha amabanga makuru ashigwa mu ngiro iyo umuntu agomba kugira ngo igikorwa ariko arakora gitera imbere gushika ku bice bitandukanye vy'isi.